Amanutse ni wa mwigeme yamanuka umwaka uheze, yitwa Lieutenant Ornella Bukeye Neza. Uwo niwe yongeye kumanuka, uwo ni umuhizi cyane, ni umwigeme akerebutse kandi akunda igisirikare. Amajwi menshi. Imigambi yose ya FDD Institut supérieur de militaire Burundi Iska baragushima iyo École des ibivugi murabisubire. Amahoro araryoha abene wacu. Cashinzwe mu mwaka w'1955. Ico gihe habanje kubakwa ikigo twita Messe des sous-officiers de garnison de Bujumbura, ni igihe mbere hubakwa ikambi twita Kamuha muri rusange, kugira ngo abo turi kumwe badasanzwe ari abasirikare dutahurane. Tore ndadaye we mana, we warakoze kuturemera imvuga kuri, nubwo basesa nkuyoze aribo numva batigera babura, unatwe intwara miheto twama turikanuye tuzobagwanya bateshwe bate barundi bene wacu. Ingabo z'igihugu cyahezagiwe, bivuge bivuge munabisubire uko turi ingabo z'igihugu cyahezagiwe. Amahoro araryoha, araryoha, amahoro araryoha, araryoha bene wacu gusumbya amaronko. None barundi bene wacu, nimuze dufatane mu nda twubake igihugu cyacu, unakare ni wo mushinge w'iterambere. Uyehe banyagihugu mwese hamwe, nimuze dufumbatire amahoro twiherewe n'Uhoraho. Umwe wese ahari akomeza amahoro mu gihugu cyacu, harama amahoro. Intwara miheto bo twariyemeje mu kurwanya akajagari kw'isi yose, Centrafrica, Somalia na Sudani, tukanemera tukanigura n'Uburundi bwacu bwatwibarutse. Hezagira igihugu cawe mana, hezagira umukuru w'igihugu, hezagira umukuru w'ingabo mana, hezagira abatware bose, hezagira Karura Murangabo, ingabo z'Uburundi zose aho ziva zikagera. Ingabo z'igihugu cyahezagiwe, ibivuge murabisubire ko turi ingabo z'igihugu cyahezagiwe. Araryoha, amahoro araryoha, araryoha bene wacu gusumbya amaronko. None barundi bene wacu, nimuze dufatane mu nda twubake igihugu cyacu, unakare ni wo mushinge w'iterambere. Sailo Soja Boy, YG Pro Nigga. Niteka ntangere kwitwa ingabo y'igihugu c'u Burundi. Umuvyeyi wanje, je vous respecte, son excellence président de la République du Burundi, ku butwari bwawe Uburundi bw'amanyabagabo. Bise utunganiriza bose, umese des officiers. Inyishu kuri bose. Au coup de chapeau, Son Excellence, Président de la République du Burundi, Général Majoro Evariste Ndayishimiye. Au coup de chapeau, chef de la force de la défense nationale du Burundi, Général Niyongabo Prime, komera ku muheto. Tous officiers eso Bururi, École technique Kamuzinda Eteso, École paramédicale Militaire Burundi, yo yo, abatubungabungira amagara iyo turi ku rugamba, iyo dukitswe n'amagara tubikesha mwebwe abaganga igisirikare aho muri bose mubaho. FDN Bio, Brigade Logistique, FDN Bio, urakaramba. FDN Bio, Brigade Logistique, FDN Bio, komera ku muheto. Sei Bururi, tous officiers eso Bururi, École technique Kamuzinda Eteso, École paramédicale Militaire Burundi, yo yo, abatubungabungira amagara iyo turi ku rugamba, iyo dukitswe n'amagara tubikesha mwebwe abaganga igisirikare aho muri bose mubaho. FDN Bio, Brigade Logistique, FDN Bio, urakaramba. FDN Bio, Brigade Logistique, FDN Bio, komera ku muheto. Sei Bururi, urakaramba. Sei Mwaro, urakaramba. Ekana sei Mabanda, urakaramba. Ibiko gukora ntawe utobishima, yeah. Urakaramba. Mu mabatayo, mu makompanyi, mu maperoto, mu masegisyo, mu burimyi tugusangayo, mu bworozi tugusangayo, Brigade Logistique kugira huba hubahwe. Naraduze umudugo, umudugo munini, incamura n'abakomando b'Uburundi. Nahuye na Riete, nahuye na Ajida, nahuye na Sereja, abana b'umutima. Nahabonye Kapora, nahabonye première classe, n'abana b'umutima, n'intare ku rugamba, n'intare ku rugamba. FDN Bio, Brigade Logistique, FDN Bio, urakaramba. FDN Bio, Brigade Logistique, FDN Bio, FDN Bio. C'est Serge Sengiyumva, artiste militaire qui représente abana b'umutima, aka Sairo Soja Boy. Au coup de chapeau, Président de la République du Burundi. Au coup de chapeau, au chef de la force de la défense nationale du Burundi, FDN. Yes, I am. FDN Bio, Brigade Logistique, FDN Bio, urakaramba. FDN Bio, Brigade Logistique, FDN Bio, komera ku muheto. Quand l'Occident a renversé la monarchie avec visée de plonger notre pays dans le gouffre. Respirons pour trouver un peu de souffle. Burundi, tu allais faire l'accident, l'incident que te souhaitait l'Occident. N'était brave et invincible intwari, incomparable intwari, onwe d'ubutwari, qui ne t'ont jamais trahi ni meurtri. Sagarara Burundi Sagamba, les couleurs de ton drapeau, les bonnes couleurs nationales, symbole de la paix, l'amour de la patrie et l'espoir. Burundi, tu as retrouvé une paix durable, une paix permettant un développement durable, une richesse retrouvée sous sacrifice, avec perte de vie comme sacrifice, sans mettre de côté nos diverses richesses, avec guérison des âmes comme récompense. L'amour du Burundi circule dans nos veines, il circule dans les âmes des travailleurs guerriers. Quitte à oublier leur propre reine, quitte à abandonner les seins de leur mère, sans jamais compter sur leur mère. C'est vraiment une histoire. Nous avons vraiment de l'espoir qui efface du fond notre désespoir. On espère avoir dans l'armoire, on aura aussi dans la poche. On donnera aussi à la bouche, le faisons sans oublier TVA guerrier. Mort que vivant, encore marié que veuf, grand que petit, ancien que nouveau, nouveau et ancien combattant. C'est la force de défense, c'est vraiment lui qui protège sans visible récompense, à qui on doit toute espérance. Et pourquoi toute verdoyance? Connaissez-vous Ewe Burundi Ramba? Reboiser le pays, c'est aussi notre bataille. Ça fait vraiment fierté à notre corps. Le corps qui l'a mené à bon port. Tout citoyen en profite au sol. Sagarara Burundi Sagamba. Grand respect à son Excellence, Président de la République du Burundi. Grand respect à la Force de défense nationale du Burundi. Grand respect aux veillants défenseurs de l'intégrité et de la souveraineté nationale. Mwambaye umutwe w'intare, muri intare, teramira igihugu, à jamais, à jamais. C'est Sergent Nsengiyumva, artiste militaire qui représente abana b'umutima aka Isayiro Soldier Boy. Hari abagabo bijunja n'ijambo baharaniye amahoro baranayigura nko kwa gasore ndadaye we mana warakoze kuturemera imvuga kuri nubwo basesa nkuyotse aribo numva batigera babura onatwe intwara miheto twama turikanuye tuzobagwanya bateshe bate barundi bene wacu ngabo z'igihugu cyahezagiwe bivuge munabisubire ko turi ngabo z'igihugu cyahezagiwe amahoro araryoha araryoha amahoro araryoha araryoha bene wacu gusumba amaronko none barundi bene wacu nimuze dufatane mu nda twubake igihugu cyacu mbona kare ni wo mushinge w'iterambere. Abariko baragira débarquement bararangije, haca hakurikira ibyo bita mu gifaransa descente en rappel. Mugabo ni descente en rappel umuntu ari mu ndege, kuko descente en rappel hariho na descente en rappel umuntu agira ari kuri rocher, ni ukuvuga gukoresha umugozi ukama. Tukanemera tukanigura Burundi bwacu bwatibarutse ezagira igihugu cyawe mana ezagira mukuru w'igihugu ezagira mukuru w'ingabo mana ezagira abatware bose ezagira ingabo ingabo z'Uburundi zose aho ziva zikagera. Asante sana. Turabandanya n'uturirimbo twaha iwacu. Yes, I am. Merci beaucoup. Imana yandema, nta n'umwe yagishije inama, nta n'umwe yasabye impanuro, eka nta n'umwe yabibwiye. Yaneretse mu nda ya mama uniberayo, umawe yarahangayitse, ndamuvuna ndamuvunagura, amezi 9 ndi mu nda atawuzi kazoza kanje, ukarindiriye ku buzima bwanje. Imana yakagize ibanga, uyafashe iminsi yo kubaho kwanje icamwo ibiri, impaye iminsi yo kugorwa, inani iminsi yo gukira, impaye iminsi yo guhangayika, imana iminsi y'amahirwe, ukarindiriye ku buzima bwanje. Imana yakagize ibanga. Abantu yemwe, abantu yemwe, abantu yemwe, abantu yemwe, abantu. Abantu baragoye, iyo ugowe baragutwenga, babonye ugiye gutera imbere abakugwanya baba benshi, basanze wicaye mu biro uwo ntiyiza arababesha, ngo basanze ufise butike ngo rijya atunga niryo yibye, ngo basanze ufise ibikurura ngo nivyo yahawe n'amashetani. Abantu yemwe, abantu yemwe, abantu yemwe, abantu yemwe, abantu. Asante sana. Abakeneye gutwiginana birashoboka, birarekuwe. Asante sana. Abantu yemwe, abantu yemwe, abantu twendereye, abantu yemwe, abantu yemwe, abantu baragoye, abantu baragoye, abantu baragoye, abantu baragoye, abantu baragoye, abantu. Aho rero bararangije, bararangije demonstration yabo. Je vous respecte, Son Excellence, Président de la République du Burundi, ubutwari bwawe. Au coup de chapeau, Son Excellence, Président de la République du Burundi, Général Majoro. Evariste Ndayishimiye. Au coup de chapeau, chef de la force de la défense nationale du Burundi, Général Niyongabo Prime, komera ku muheto. Tous officiers et Burundi, école technique Kamuzinda Eteso, école paramédicale Mukunde, Abatungo iyo turi ku rugamba, iyo dukitswe n'amagara, dukesha mwebwe abaganga igisirikare. Abariko baragira débarquement barangije, haca hakurikira ibyo bita mu Gifaransa descente en rappel. Mugabo ni descente en rappel umuntu ari mu ndege, kuko descente en rappel hariho na descente en rappel umuntu agira ari kuri rocher, ni ukuvuga gukoresha umugozi ukamanuka indege. No ku ma rochers barabikoresha, birabaho. Aha rero ni indege igiye gukora hano. École technique Kamuzinda Eteso, école paramédicale. Ibi rero bikoreshwa igihe bidasanzwe, ni nk'igihe aba ari nk'abantu bafashwe n'abansi, hanyuma bikaba ngombwa ko barunga indege n'abantu bafite ubuhinga bwo kubabohora, bwo kubabohoza. Rero acakora muri ubu buhinga, mugabo haba hariho ntibakoresha indege imwe nk'ubu ngubu, kubera ari muri démonstration gusa, ahandi habaho n'izindi ndege. Aho rero bararungika abantu nk'aba bagasimbira abantu bari, bakaca bagwana bakoresheje ubuhinga butandukanye, bagakoresha inkoho, ndetse bagakoresha n'imbugita. Kanasei babanda gukora nawe tobishima, mabatayo, makompani, maperezo, masebiso, tugasangayo, ubworozi tugasangayo, brigade logistique kugira ngo baraduze umudugo munini ujamura n'abakomando. Nahuye na Riyete, nahuye na Adida, nahuye na Sereja, abana b'umupira nahabonye bakora, nahabonye komikasi n'abana b'umutima n'intare k'urugamba. Uyu amanutse ni wa mwigeme yamanuka umwaka uheze, yitwa Yesna Ornera Bukeyeneza. Uwo niwe yongeye kumanuka. Uwo ni umuhizi cyane, ni umwigeme yakerebutse kandi akunda igisirikare. Amajwi menshi. FDNB, c'est Sergent Nsengiyumva, artiste militaire qui représente abantu aka Sayiro Soldier Boy. Un coup de chapeau, président de la République du Burundi. Au coup de chapeau, au chef de la force de la défense nationale du Burundi. Manuka indege no ku ma rochers barabikoresha, birabaho. Aha rero ni indege igiye gukora hano. Ibi rero bikoreshwa igihe. Kidasanzwe ni nk'igihe haba hari nk'abantu bafashwe n'abansi, hanyuma bikaba ngombwa ko barungika indege n'abantu bafite ubuhinga bwo kubabohora, bwo kubabohoza. Rero acakora mwene ubu buhinga, mugabo haba hariho ntibakoresha indege imwe nk'ubu, kubera ari muri démonstration gusa. Ni hahandi habaho n'izindi ndege. Aho rero barungika abantu nk'aba bagasimbira aho hantu bari, bakaca bagwana bakoresheje ubuhinga butandukanye, bagakoresha inkoho, ndetse bagakoresha n'imbugita. Ntanguriye ku baofisiye bose baserukiye ibisata vyo état major général, abaofisiye bo muri brigade logistique FDNP, hamwe n'abashitsi badasanzwe mbona bateye umwe badufasha kubaho mu buzima bwa misi yose. Agira rero ndabakengurukiye cyane. Ijambo ni rya G4 logistique, mugabo ururimi ni jewe. Banezerewe cyane n'ingene ngaha muri brigade logistique itunganya, bikaba byabonetse cyane cyane ingene mwashoboye kwegerana mukifurizanya umwaka mwiza. Biranezereje, ibi byerekana yuko mufise esprit de cohésion, mufise umutima urukundo, umutima Abarundi twese twifuza. Nivyo birondegwa kandi nivyo bizodushikana n'imbere. Commandant brigade logistique aho yaza ngaha yadushikirije ibikorwa musanzwe mukora iminsi yose, ibikorwa by'iterambere. Bagira tubabwire rero yuko muri état major général tubinezererwa cyane, kandi twama turonka raporo kwiyinga, nta na kimwe tutamenya. Agira rero ku izina ya état major général ndabakengurukire cyane bose, kandi nabasabe na mwebwe mwikomera amashyi, mwiyongere. Iyi brigade logistique no kuva muri kahise hose yitwa base des forces armées. Base ni nka fondation, base ni nk'umuvyeyi w'ayandi makambi, ako aha niho hari ibigega nyamukuru. Rero ico kintu mwebwe barabatoye ngaha, muze ngaha muri intwari. Hanyuma rero ubwo butwari bwanyu turagomba yuko bwamana mu bikorwa byanyu bya minsi yose. Uyu munsi turiko turifurizanya umwaka mwiza, kandi nukuri umwaka naho ugeze aho ugeze, impundu ntibungwa. Turabifurije natwe ku ruhande rwacu umwaka mwiza, umwaka w'amahoro, umwaka w'imigisha mu miryango yanyu, mu nshuti, mu bagenzi. Umwaka muronkemwo amahoro, umugisha, murime mwimbure, haba mu miryango yanyu canke haba ku kazi. Uburundi butera imbere, kuko umwanya twataye urakwiye. Ubu tugomba gukora ibikorwa, kandi ivyo bikorwa nivyo bizodushira ku zindi ntambwe, nivyo bizotuma dutera imbere ibindi bihugu. Intambwe n'izindi ntambwe zose tumaze gutera tubikesha ubwirusi bwa G4. Mbere mu itama rimwe rimwe tuvuga trop ambitieux canke biri vyiza mu gisirikare, kuko bigoye gushikako, avuze ibijyanye n'uburyo n'amategeko. Ariko ugiye kuraba iminsi agerageje gukora mu ntumbero yo kugwiza umwimbu, tukaba turaba intambwe tugeze ko kuri naho yaciye umwano. Jewe siko ndabibona, kuko twahereye uburyo twari dufise mu makonti muri banki no muri sekade bwavuye kuri mese, kuko no muri unité ya Litrako. Hanyuma aragerageza, yaguze ibyo korora ingurube, byo kubaka hoteli, byo kubaka ngaha, byo korora inka, byo kurima ikawa n'ibindi byari bike yagiye ararangura, yarakoresheje uburyo bukeya bwari mu ma pièces de production, kuko si budget rya budget mu guhereza muri leta ikoresha mu byo akora bijyanye no kugwiza umwimbu. Bagiye barakoresha amafaranga dusanzwe dufise mu makonti. Rero tumushimira, yaratinyutse initiative itaba ryo turamushyigikira, ibintu bibi. Hanyuma naho byageze aho byagorana ntiyahagarika, kuko usanga bigoye gukora ka buryo akaza aracyubahiriza agatera imbere. Ngaha mbere kano kanya nyakubahwa mushikiranganji, ndamushimiye cyane G4, nongere kumwe muteye intege, kuko hejuru y'ibikorwa byo gutunganya ibikoresho bya gisirikare ajejwe, aragerageza kugira ubwigoro muri korongo initiative, aragerageza kurondera ingene yumviye ibikorwa kugira ngo biteze imbere igisirikare, biteze imbere n'igihugu. Burya ibisirikare byose ku isi birafise ibisata byo kugwiza umwimbu, usanga kure bamwe bamwe batera imbere babanza gukora ibyo bakeneye, hanyuma kumbure bakabona guhereza n'ibihugu. Ubwabo benshi usanga ibyo bakoresha cyane cyane diplomasi igihugu aribyo bakora. Twebwe ntituriyumvira ngo twokora ibyo dukoresha muri diplomasi, mugabo niba uri dushoboye gutunganya imigambi iteza imbere imigambi y'izo mafaranga, buba ari uburyo bumwe. no gusahiriza leta kugira ngo muri bije hajyemo uruhara rw'igisirikare cy'u Burundi. Rero ndabwira Generale Sibomana ukuntu baguma bibwira guteza imbere igisata cyo mu gisirikare. Yavuze yuko ari ubukene bw'amafaranga, kandi asaba ko umuntu afasha kugira ngo bishobore kuronka uburyo. Simpari canke ngo ndaguce intege, baboneka mvuge nti ubutwari bw'igisirikare ahubwo buzoboneka nibwabona buteje imbere umwimbu ata amafaranga menshi twagoye leta, kuko by'ukuri ije koresha nini nini ndavye ibyo dufungura, ibyo twambara, ibyo twifuza, nkaraba n'ibyo bisaba kugira ngo dushobore kuronka ibikoresho bigezweho byo kwivura umwanzi. Ni byiza ko twuba tugeze kugira amafaranga tuyabyaze umusaruro nk'uko bavuga Barundi ubu, ariko no kuba iri nguvu tukabyaza umusaruro bwa dukeya no ku makesi de production yoba bitera iteka inzira. Ariko kandi si ndamuciye intege je katwe ndamuremesha, kandi arabizi yuko baturenganyirije itegeko rishasha ry'igisirikare rihereza igisata kijejwe izindi gisirikare. Yumvira yuko igisata gifise imirimo myinshi, yumvira yuko rero leta izokironsa uburyo, nk'ubwo buryo dusaba yuko leta yoshyigikira imigambi yo kugwiza umwimbu kuba atari mese canke gutunga 10,000, nk'uko Katani avuga ati si itunga twumva ry'igisirikare, ariko mugabo kandi tworisha kandi ari kwigoro bavuye mu gutunganya neza umwimbu turonka mu makwiza de production. Ariko icyo gihe tugize imigambi minini leta ikayishyigikira, mbere yuko tuzotera intambwe zigaragara. Rero murabyibuka itegeko batunganije mu nama nshingamanji riratanga umure amarembo y'uko dushobora kuzoronka uburyo bwo umwimbu imigambi isumbuye ibereye igisirikare cy'igihugu. Mugabo wo kurindira ko ushaka intambwe yo kwa muganga ngira ngo ukore menshi je kandi intambwe tugeze ko hariya tugeze gutora gusa iyo kugira ngo ukore akoze canke nta ntambwe twateye, intambwe iboneka kuko bonne gestion ni gukora neza iyo buke buke twagiye turaronka, kuko nakumbe ntakugira byose yabivuze. Igitereke nk'itirago twarashoboye kubigurira ibikoresho dukoresha bikeya dukoresheje ubutahe bwaduhaye ibikoresho bya mbere yari ifise. Mbere twari twabihawe nk'intererano n'igihugu cy'Ubushinwa, hanyuma dushobora gukuramo ayandi makamyo n'ayo mashini makeya, nibyo mugabo ni iteka kuko twabikuye mu kubungabunga ibyuma baduhaye, tutiriwe turasaba leta y'ayo mafaranga. Rero nizera yuko ni itegeko yashyirwaho ikumu cyangwa umukono w'inshuro mukuru w'igihugu izotuma dutera intambwe kuronka uburyo kugira ngo dukore imigambi iboneka, atari kumbure imigambi n'abayikora n'umenga ni itera iteka. Ariko ndavuga nti ngo barabona yuko atari ibintu bitoya rwose ukegera rijya ryavuye inguvu no kubungabunga bike bari dufise. Aba rero mvuga nti abakorana G4 canke twese muri major général tuba turafata yuko ari kwimenyereza tuzoshobora gukoresha neza amahera leta yaturonsa no kurangura imigambi minini minini, hama yaduha intege twese ntibibashe inkokora kuvuga ati si imigambi ibereye imazangabo ifise nyine bukwiye kugira ama projets manini manini, oya, ahubwo ni entraînement kwa kundi umwana atera umupira ashobora gutera umupira wihwahwa, ama atera umupira ya bapompa mugabo akawuterera mu kibuga gitoya, hama gushikaho awuterera mu kibuga kinini, mbere akamutora nawe awuterera muri tapis synthétique. Nibyo rero ubu tubifata yuko ari kwimenyereza kuzokoresha neza budget y'ibizoduha bashobora kureka gushyirako igitugu bashobora gukora igihugu ku itegeko rishasha rishinga rero gisata cyo kugwiza umwimbu mu gisirikare cy'Uburundi. Ndagira ngo impungenge ngarugeze ngaha kugira ngo ko nta menshi nateguye, ariko nagiye nsozere intege abo reka turakoresha hariho birirwa barirukanga muri kuraba ingurube, muri kuraba inka, ikawa n'imiduga kwiyunguruza ibapfirako, ariko nkavuga nti ubwo yuko ari bamwe bo kwitangira igihugu ntibagire kumbure ngo ni ibikorwa biri munsi y'ibikorwa igisirikare kijejwe, oya, biri mu buryo bijejwe, ubwo yuko ari ugushigikira abasirikare bari mu bindi bikorwa byo gucungera imbibe z'igihugu. Hanyuma none ndabashimira ko abashikiranganji ukuntu mushigikira mu bikorwa, tubasaba yuko mubandanya by'ukuri mutera intege, mushigikira, mutambukiriza amategeko no kutuvugira igihe cyose muri kumwe n'abaturongora. Nkaba ndabashimiye, ndabifuriza turanirwa turi ngaha, kubera yuko ari mu kibanza cy'ubwugamo bw'impuzangabo, hanyuma tubandanye tunezerewe hamwe. Murakoze, bari baheze. Nyakubahwa umukuru w'urwego rwo kwivuna abansi b'u Burundi, nyakubahwa cegera cy'umukuru w'urwego rwo kwivuna abansi b'u Burundi, nyakubahwa munyamabanga ntayegayezwa ubushikiranganji bwo kwivuna abansi no kwitaho abahoze ku rugamba, nyakubahwa umwunganizi w'umushikiranganji wo kwivuna abansi no kwitaho abahoze ku rugamba, abanyakubahwa ntwazangabo bo mu rwego rw'abajenerali, ntibagiye na cyane cyane abanyakubahwa ntwazangabo barongoye ibisata bitandukanye mu bushikiranganji bwo kwivuna abansi hamwe no mu rwego rwo kwivuna abansi b'u Burundi. Twabonye kandi ko twatewe iteka n'abatandukanye, indongo zitandukanye basanzwe nabo barangura canke barongoye ibisata bitandukanye ngaha mu gihugu. Nabonye mu general arongoye ikigo UNICEF hamwe na Mokonera arongoye deje wa Sekadem. Abanyakubahwa mwese muri ngaha, ntwazangabo. Abatumire bahire, abatumire nshobora kuba ntamenye ibi, numva baza baravuga abasirikare gusa, mugabo ahantu mwene ahaha nabonye ko n'abatari abasirikare bahaza kandi ariho bigenda neza. Rero batumire bahire mwese namwe banyakubahwa musanzwe mukorera ngaha kuri messe des officiers garnison de Bujumbura, umwe wese mu cyubahiro Imana yamuhaye, ndaramukije amahoro y'Imana, nongera ndabifuriza umugoroba mwiza n'umugisha w'Imana kuri twese. Kuri uno mugoroba rero, kuri uno mugoroba ndi n'akanyamuneza ntangere ko kwifatanya na mwebwe muri ngaha kuri uyu munsi uhambaye, aho ari umugirwa mwiza wo kugura icese ikibanza kibereye ijisho cy'ubwugamo bw'intwazangabo z'igisirikare cy'u Burundi. Tukaba twumvise ko bahise jardin militaire. Ubwugamo turiko tugura uyu munsi ni ubwugamo buje hageze, kuko birumvikana cyane ko ubwugamo bw'intwazangabo bwari wasanzwe butari bugikwiye kugira ngo bushobore kwakira neza intwazangabo z'igisirikare cyacu. Kira noneho uno munsi si intwazangabo gusa zigendera ubu bwugamo, kuko nk'uko busanzwe mubizi ko mu ntumbero y'imibano n'imigenderanire myiza hagati y'abasirikare n'abenegihugu, igisirikare gisanzwe cyaruguruye imiryango ku benegihugu bose. Akaba ari nacyo gituma ubwugamo buzofasha cyane korohereza intwazangabo n'abandi bose bagize urwego rwa gisirikare hamwe n'abenegihugu mu kubaronsa ibyo bifuza, haba kwivuna akanyota canke ibindi mu mwanya muto kandi babukiwe. Ubwugamo kandi ni kimwe mu bimenyetso byerekana neza ko igisirikare cy'u Burundi kibandanya citanga mu guterera mu bikorwa by'iterambere ry'igihugu cacu, nk'uko tubisabwa na nyiricubahiro umukuru w'igihugu cacu cy'u Burundi, akaba na kizigenza mu ntwaramiheto. Nkaba mbere nagira mfate kano kanya nshimire bimwe bivuye ku mutima abantu bose, abakuru n'abato, bitanze batiziganya kugira ngo iki kibanza cy'ubwugamo turimo uyu munsi kibe gisa uku tukibona. Ndabifurije rero gutera imbere, mubandanye mukora ibishimwa. Abatwifuza yuko bishobotse nyakubahwa murongo w'urwego rwo kwivuna abansi b'u Burundi, mufatikanije naho musanze mufatikanije mu bintu bitandukanye, na cyane cyane Jericat kandi bivuye gutyo ko mu Kirundi ariyo usanga bigorana kuvuga. Turifuza yuko mworonka n'ibindi bibanza byiza nk'ibi bitandukanye muri kino gisagara cyiza ca Bujumbura. Bumve nitwatumiye canke baba bataje abajejwe gutanga amatongo n'aho yaze mu gisagara, mugabo amaturonka hirya gatonyi ikibanza nk'ibi vyiza abantu bashobora kuruhukiramo bimeze neza, eka mbere no mu zindi ntara nk'Igitega ku murwa mukuru wa politike, usanga twumvise kandi tuzi ko muriko murubaka inyubako nziza zizofasha kwakira ingenzi, eka mbere n'amanama. Tukaba tubifuriza ko naho uburyo butari bwinshi, aho twifuza yuko bwoboneka kugira ngo Ya nyubako nayo yo ku mugwa mukuru wa politiki, ko ariyo mwitanguriye, izobe inyubako nziza y'akarorero ishobora kwakira n'amanama cyane n'ingenzi zivuye hanze y'igihugu. Reka tukaba dushima ko ibibanza byinshi no mu ma unités, mu makambi atandukanye aho tumaze guca, dusanga bariko nabo nyene bisuganya bagira neza kugira ngo ibibanza hamwe n'ibi byakira intwazangabo, mugabo n'abandi bose bashobora kuharuhukira mu kwicara akanyota, baguma bitunganya neza. Aha nabonye nko ku Muzinda, narabonye Nyanzarake, narabonye mu Turezi, ku Kirundo n'ahatubatse, mugabo yagize muto kwamenaja naho ngira mu minsi hazoba hameze neza, eka n'ahandi ko bamvuze aho ijisho ryaba ryaranyeretse, mugabo twasubira no mu Cankuzo aho twaciye naho twabonye hameze neza. Ngira ngo n'ahandi, ngira ngo n'abatarabikora rero tukaba tubateye akamo ko bikora kugira ngo ibibanza bigume bimeze neza. Niko sinokwibagira no gushima ikibanza ca hariya BSPI, aho nyene ubona ko ikibanza gisigaye kimeze neza cane rwose, abantu bagikunda kugisohokeramo, cane cane mbere n'abakiri bato, ubona ko usanga bariko barahanezererwa, batsinda bakira abantu neza nk'uko bavyigiye ngaha kuri mese, kuko aha niho havyara zose. Eka mbere n'ikibanza bita messe des sous-officiers, naho nyene twumvise ko bimeze neza, kandi tukaba twifuza yuko mwoguma mwafata neza, muhabungabunga nk'uko la général yagiye kubishikiriza. Na jewe nta majambo menshi yagutse yo gushikiriza, kiretse ubwa mbere yo gushima cyane rwose bivuye ku mutima, nongera mbere mboneraho n'akaryo ko kubakeza, nkaba numva kandi ko muneyeho kandi gusaba abajejwe gukoresha ubu bwugamo bw'iteka kuzobukoresha neza, babandanye mbere baburyohora kurusha kugira ngo nabwo bubandanye buryohera ababugendera. Tukaba kandi bitwerekeye tubemereye ko tuzobandanya tubashigikira haba mu byo mwashikirije mukeneye canke ibindi vyankenerwa, kugira ngo namwe mworohererwe mu bishoboka mu kubandanya mufata neza abaza babagana ngaha muri kino kibanza ciza gihimbaye. Rero nk'uko mwabishikirije muri général G4, turabona z'ukuri ko mufise imigambi myinshi muriko murarangura mu rwego rwo kwivuna abansi b'u Burundi muri ya ntumbero yo guteza imbere igihugu. Ni vyinshi naho bivuga ngo bimare, muri général chef de la force yabigarutseko, maze ko muriko murakora ibikorwa bitandukanye haba kurima, tukaba twifuza yuko urwego rwo kwivuna abansi rurimye borima kijambere, hamwe n'abandi bose baza kugira akarorero. Tugasaba mbere ko n'ubushikiranganji bubijejwe bujejwe ari mu burimyi n'ubworozi n'ibidukikije bwoshigikira urwego rwo kwivuna abansi, banatsinda ko abasirikare basanzwe bafise umutima wo gukunda igihugu bakore by'ukuri ibimeze neza. Tuvuze korora nk'uko mwabishikirije, Naho uburyo bukiri buke, mworore kijambere inka, ingurube, inkoko, impene, intama n'ibindi, mugabo bimeze neza bya kijambere, abantu bashobora kuza bakabona ko bimeze neza. Kandi tukaba twokwizera yuko tuzobishikako. Reka mbere n'izi nyubako zitandukanye ikigenzura ngaha mwatweretse ko hariho hamwe hamwe mugifise ibikorwa mukora, kumbe haba hariho n'ahandi muvuga muti uburyo ntibwabaye ikirenga kugira ngo turushirizeho kuryohora gusumira ngaha. Nk'uko mwabidusabye, tuzogerageza aho dushika naho dushitse ijwi, kandi turi kumwe n'Imana, turi kumwe twese, turizeye ko bizoshoboka kugira ngo ubwo buryo bukenewe bushobore kuboneka, kanatsinda ibikorwa biriko birakoreka ngaha, navyo nyene biraheza bikazana uburyo. Naco gituma nk'uko mwumvise n'icyo mukuru w'igihugu amaze iminsi aduhimiriza, adusaba ko abantu barongoye amashirahamwe canke ibigo vya leta, mu vyo bikora harimwo ugwiza umwimbu, bagashobora no kwinjiza uburyo, ko mubandanya namwe mubikora muri iyo ntumbero, bakabona mu vyo mukora, bakabona uburyo buboneka n'ukungene mubukoresha, kuko ni vyiza ko hari abiyumvira bati ngaha kwameze gutya harinjiza amahera, gusa biyumvira ngo n'ayo mahera ngo ajahe, kumbe ntibamenye yuko ariyo nyene ahindukira agakora mu kubaka ngaha nyene nk'uko mwabikoze, canke mu kubaka izindi nyubako hariya muriko muraka Igitega, eka mbere n'ivyo bitungwa vyose muriko muragura, kuko turazi ko vyo nyene bitaragera kuvyara ibindi bitungwa bivamwo amahera menshi. Turashima rero n'uyu mugambi kandi mwafashe wo gufasha abenegihugu kugira ngo bashobore korora, mubaronsa ibitungwa, muze mubibandanye. Turizeye tudakekeranya ko mu itegeko rishasha canke mu itegeko rihinyanyuwe rigenga urwego rwo kwivuna abansi bw'Uburundi riherutse kwemezwa n'inama nshikiranganji, rikaba ryararungitswe mu nama nshingamateka n'abahinguzamateka kugira ngo nabo nyene baryemeze, hanyuma kizigenza abatereko umukono. Kuba bashizeho urwego rero ruzoba rujejwe kugwiza umwimbu, mbere bazofasha mu vyo kwigisha gukunda no gukundisha igihugu urwaruka. Twizeye yuko ico gisata kizoheza kikaronswa uburyo na leta kugira ngo gishobore gukora vy'ukuri n'umuvuduko nk'uko n'ayandi mashirahamwe leta ifise n'imitahe yatanguye yakoze. Ariko nibaza ngaha harimo abahinga bajejwe ibijanye na économie canke na finance, n'ivyaba bigoranye, ngira ngo n'abikorera utwabo privé nabo nyene turabona bagira imigambi, bagashinga amahinguriro kandi bagatera imbere. Natwebwe turibaza yuko leta, igisirikare ko ari ica leta, ari ic'igihugu, ari ic'abenegihugu, mu gihe kizoba kiriko kirakora imigambi y'iterambere leta izogishigikira, naco nyene gashobora kuronka ingurane ku nyungu itavunye nk'uko mwabishikirije, haba ngaha mu gihugu, eka mbere haba no hanze. Reka twashobora kwikora no ku nshuti n'abagenzi, n'imigenderanire myiza dufitaniye n'ibindi bihugu canke n'ibindi bisirikare, nk'uko yabivuze chef de la force, ko ibindi bisirikare usanga bikora hambavu yo kwivuna umwansi, bifise ibindi bikorwa bikora byo guteza imbere igihugu, bihereye banza kwiteza imbere n'urwego rwo nyene, bakagira bakora ibikoresho bakoresha canke bakora ivyo bashobora kudandaza, bakaronka. Amafaranga kugira ngo ashobore gusahiriza igihugu, ashobore kugura ibya nkenerwa, eka mbere ashobore gushinga n'amahinguriro. Duhiriwe duhishije ngaha hafi usanga hariho n'ikigega umusirikare mwiciyeho, kuko bivuga perezida wa conseil d'administration na DG Sikadem bari ngaha, n'abandi bari muri conseil d'administration Sikadem. Tubaza yuko tubona yuko ifashe neza, turavye uwo muturirwa bariko barubaka bazokoreramwo, tumvikana yuko inyoti nayo nyene usanga ihagaze mu muturirwa, kugira ngo bazoheza bakabaha ingurane ibiciro kitavuna bisunze amategeko y'ishirahamwe, kugira ngo naryo nyene ntirihombe, kuko rihomvye naho nyene vyoba ari ibibazo. Hanyuma mushobore kurangura iyo migambi itandukanye mwagiye murashikiriza. Tukaba mbere tubibakengurukiye cyane rwose. Rero uyu munsi n'umunsi bavuga ko ari uwo kuryoherwa, kuko turi mu kibanza cahezagiwe. Padiri yadusengeye, dusengeye neza n'igitangaro Yezu yakoze ca mbere ngaha. Ntibyagorana ubundi cyongera gikoreke. Rero jekate ntimwitinye, kubera muguma mwiyumvira cyane kugira ngo iterambere mu gisirikare riboneke. Nta kibazo, muze murasoma ayo mazi atambiye, mugabo bamakambiye mutureke usome buke buke. Rero banyakubahwa mwese mukwaniye hano, umwe wese mu cyubahiro Imana yamuhaye, sinorangiza ijambo kandi nasubiye kugira akanya ko natangwe ndabivuga, gushimira cyane abantu bose bitanze kugeza aho igisirikare cy'u Burundi gironka ubwugamo bw'intwazangabo bubereye ijisho nk'ubu. Kuri n'uwarongoye yabishikije, nanje sinareka kubashimira muri General G4 naho mpatikanije nambona urongoye batayo Jean Travo, abarongoye ngamwe ibikorwa bitandukanye by'iterambere, no kuri kumene mwitanga n'abasirikare banyu bose bimukora biri mu bikorwa byerekana yuko ubutumwa bwo gukunda igihugu no gukundisha igihugu butahura. Tukaba dusaba ababikora ko bikora n'umutima ubikunze, ntibave biyumvira ngo turiko turakora ngo turinjiza amahera, ngo ntibace baduha amahera twayinjije, ariko ni ugusahiriza. Nibaza ko abari naho nyene abari yindi komandema muba muriko, abari yindi tirayeri muba mutonzeko, kuko murazi ko haba hariho n'abandi batonze ahandi bitoroshe nabo nyene. Nabashimiye rero cyane rwose, kandi n'abatumire bahire, reka namwebwe mwese mwitavye ibi birori byo kugurura ubu bwugamo bw'iteka b'intwazangabo z'igisirikare cy'u Burundi.